sabato nero egocha koba ekeminano ekenene ase moya bantu naonde bwensi oyo nyarire koba gakomubwate Yesu Kristo na balia kyo na kitobwanire totobeka abantu banyasaye tayari elinde bamanye koba bakomanyanga ncheraki babwanirete kweyaligania asobo chakwa asise yeye ese yobo Kristo onyare koba gotenenera ekene na kyo gotenenera mbakogo Odimobu ya mwenye unaritorikowa unemigarebyo mobe yange matukongoherane n'ababe batute maberangoheranobe yange mwanjo mwaligereria no mwancho amotegereri ndigana nkwaligani ase ebirobuni ebi na kwaliganiri ase channel ya eriogi riobobania nigo tokoretera amang'ana maya amang'ana y'oburuti bwa igoro bana kwaliganira mwancho omosomo nyasaye notoreiga n'omosomo nyasaye George Ratemo nigo togochiko ligereria na kubunengia maliko nigo togosaba moiko mocheno nyara kobogotora na wasabire na ndo twari kabisa ikaramu ni karatasi onyare koba unatogana dogo wesomia asamang'ana ya Biblia nchenu nigo togosaba moiko mocheno nyara kobo kuna nyara kobo kuna na noyo minto nega George elinde kitoko endere gosomania amarikaya anyare koba agotokonya asoko yaligania wa Yesu Kristo obugole bwango muno unatonya alikuwa otero kwanya rikuko ogotera nigo tomete chinkong abana banyasaye eki nechinkaki chiri omonene Yesu Kristo adebete ng'a nigo tobonete korenda na gosaba mono ase chumeli aerete nigo twango kwana igoro ya omogaso bwa esabato eki negepindi kende gia kabere togochikogenderera ase ekerenga keria igoro ya esabato na rero nigo tochikorigereria ase amariko ine esabato kuringana n'ebibiria bune gokwana nyasaye ngochika kiatoete igoro yogo esoma igoro ya esabato tigandete chochi anyare koba ngoretani chochi anyare koba kobakwania and then kera bakwani tomaikogenderera nabakwaniri mwensi mbuyamore twabere nomogoko nande koba gasiri tukoria rero linde gosoma amarika machenu nyasaye utoire chinguru wiki yabere ntambe twanyara koba tokora amange nabono twikire sabate nchenu tigatwe tuyaliganie asogosoma amarika machenu asiri tukoria rero nagokira mono koba naye mutegereri murigererie weri ogirio bobani karibu sana mbia mono George nonyare koba gogoto beka mang'ana samoko nyasaye ase enchera ya ogosaba eri tonyare koba togochaka omoroberio oyo rero tiga tosabe omochenu tata nyasaye twagwakire mbuya mono ase eng'encho ya ogotwa chinguru otwoba omoyo twaikire ase esabato yage enchenu akire mbuya mono ase eng'encho ya ogotwa chinguru na gotorenda ase ewiki ngima yanyare koba gegoeta korwa twaumeranete nomotegereri nomorigereri bweri ogirio obobani bono kitokoendera gosoma korwa ase amarika amachenu torae na omoika omochenu anyare koba gakoba na intwe korwa twachakire mpaka togokora ase erita ria Kristo oyo ore omogori oito amen mbia mono kigima so tiga bono tosoya ase amarika amachenu so riborio rinene ase gose ekerenge ekenaki erituko ria rero ngeri ng'a ine ndonyore ase amarika amachenu ogochika kwa nyasaye igoro esabato ntuko ki eki naki ekerenga togochikorigereria rero igo bono ntori gochikokwana buna tomanyete gose birengere binde onde akabwate nigo ere buya torigereria ase amarika amachenu nane ntorigereria kabisa ng'a rituko eri nyasaye akwanete andake ase nare rituko eri rigete omonene nyasaye akarichenchia
so eki nakio ekerenga kia rituko ria rero George abantu abange banyare muna turigerete omoganda omonene niga abantu boebagira abande bakogenda ekanisa rituko ria Jumamosi erituko ria Sabato n'abande nkogenda bare rituko ria Jumapili abaisilamu nkogenda bare rituko ria Ichuma so abantu nabebagire emiganda n'emiganda bakogenda ekanisa kera rituko riabu natagete ine okona kuritang'ani pina nde torabeke comment yawe maki okona kugwanja kwa Nyasaye ing'akira omonto anyare koba ogosasima unanchete kulingana muna enkoro yaye komotebi eri riribo riritang'ani asante sana ribo riri ni ribo ririgia sana Douglas kiagera ebibilia nchenu yanyarire koba kekong'usananwa na aria n'abantu abange erinde omonto anyare koba gagotwara yani gakoikerania ogwancha kwaye kulingana na enchera aroche ng'aye nere ere buya lakini Nyasaye bwa omoroberio Nyasaye nabwate omoroberio naende kulingana na amariko amachenu nkorigereria torase egetabu keria kiokong'anya na Nyasaye nanyarete koba gakoa abanto baye amachiko 10 amachiko 10 ayi Nyasaye anyarete koba gakoa abanto baye tabaete ase eng'encho tu abanto bakoegwa amachiko ngoenda torokorora ng'a amachiko ayio 10 naro omosingi bwa eserekari ya igoro na Nyasaye tagwancha tweatanane Nyasaye tagwancha totware confusion Nyasaye tagwancha tonyakorigereria iga torore ng'a eke naki getorengete eke naki togwancha eke naki tobwenete gokora kuringana buna akiri yaito egototebia kero ogosoma egetabu keria kia emereng'anio 3 I think nabo okembekera gabu mustari oye o 5 na 6 ng'aki gegoteba emereng'anio 3 gokia ya 5 na 6 ng'aki gegoteba erinde tonyare korora ng'aki naende torigereri naende egetabu kende motugari ng'a Nyasaye nabwate omochoko na omoroberio oye ase amang'ana onsi emereng'anio 3 egetabu ekebungo kiagia 5 na 6 ng'aki gegoteba yangibeka ase screen eye kerore eke kero omonto akonyara korigereria ng'a ntori gosoma korwa ase egaseti banyare koba bakwenekia ng'a namaene nabo ebuku ya Nyasaye egoteba gete ng'a gwakerorire naki ekio tiga tochakere isano osemeria omonene na enkoro yao yonsi igo nabo ebuku egototebia ng'a osemeria omonene na enkoro yao yonsi tobaisa gosemeria okomanya kwao rigereria bono buna ebuku ya Nyasaye egototebia osemerie omonene enkoro yao yonsi na enkoro yao yonsi tobaisa gosemeria okomanya kwao orengererie omonene omworokie ase chinchera chiao chionsi nere narongeirie oboeto bwao yang'ire ore ase eng'encho ria egebungo eke na ekia egoteba iga 5 toirane 5 osemerie omonene na enkoro yao yonsi tobaisa gosemeria okomanya kwao yaani igo Nyasaye agoteba ki ase omonwa oria onde ng'a lean not to thy own understanding tobaisa gosemeria ebirengereri biao na okomanya kwao Nyasaye nabwate amariko amachenu agotora chinchera tobwenerete omosasima chinchera tobwenerete gokora kera egento asa esabato yaye enchenu naende kero ogosoma egetabu keria kia Abakorinto eritang'ani egitabu kia Abakorinto eritang'ani 13 naende 13
kĩbungo kĩaye gĩa 32 na kĩgegotera. Thelathini na mbili na 33. Haya, kembekere buya gabu nkerore buya kekarei niyo getabanga timogocha abayahudi gose abagiriki gose ekanisa ya Nyasaye mobe buna inche nkogwenera abantu bonsi ase chinchera chonsi nkorigia kwegenera inche omonyene korende ngwenere abo bare abange erinde banyare gotoriwa. Egetabu ekio wasomera Abakorinto yeri tang'ani 14 ekebungo kĩa gĩa 32. 14 14 torigere ritorere ng'aki ine Nyasaye oyogotorokereria natubeke tutigare kwa basi injira chiake ebonde tabwati moroberio tabwati mochoko ng'aki egoteba 14 osome ebungo biaye bia 32. Okay, retanga naki Nyasaye tali Nyasaye weburuburu korende oyo bw'omurembe. Asanti sana. Nyasaye Nyasaye tali Nyasaye weburuburu eri korende oyo bw'omurembe. Nyasaye tali Nyasaye weburuburu. Erieteri eburuburu no mochokano yani no mochokano yani nabenge nyombe etabwati omoroberio etabwati omoroberio kero omonto agochokera egento buna atagete oyo nabo agochara gosiria ekandagera kaye gochi moino gari noyo achekarangere omena yaye noyo achekarangere ekero kia esuguma yaye gochi moino gabu lakini enyomba ene enyomba eyemo so Nyasaye kabete ng'a enyomba ene yane nare yamanyete ng'a Nyasaye tari Nyasaye weburuburu gendera bono omusomba. Nyasaye tari weburuburu igogotorokia iga Douglas ing'a in as much as abantu abange bagokora ebinto bune babwenerete oyakora gochia Nyasaye nabwate enchera eyemo yoka yogotora igo chinchera echi chinyinge chionsi ebi Nyasaye aenegetie ng'a neyekene neyemo yoka. Igo Douglas timeti nkio oramentere gabu tokogendera gochi mutu. Niyo ngochi gokwanera buya sana buna gwatebire ase ekebungo eki ng'a Nyasaye tari monto weburuburu. Nyasaye nomonto bwe ebirengo buna atebire ng'aki tobaisa nabamineti igo naende enchera ende teiyo amanyete ng'a getabu keria gia Zaburi 37 ebongo biaye 23. Zaburi getabu kia Zaburi igaria ng'a Zaburi 37 nebongo bia 23 na Nyasaye akare totebia amang'ana gete y'eng'encho sana ayitobonete gotonyare gotegerera ateba ng'a omonene niga akobeka orogendo rwa omonto omoronge chinguru niga akobeka orogendo rwa omonto omoronge chinguru eyemineti ng'aki ase omonto omoronge Nyasaye noare magega yaye ng'a Nyasaye nabegeti chinchera omonto atagere okoregeria omonto atagere kobwati naende kikwabwati chinchera echi Nyasaye nakorekereki Nyasaye nakorekereki nakomete chinguru ndagete naende togende korigeria getabu kende gia Abakorinto entang'ani 14
abakorintho entang'ani 14 amang'ana are iga aria Nyasaye akare gokwanera eng'encho enene ntagete torigereria. Abakorintho 14 osome ebingo biaye bia 40 kwene ngocherera saria bia 40 kwanyoria no bagonyesoma yatenga amang'ana onsi akoreke ase obuya na ase omoroberio. So bana ba Nyasaye, amina ebuku ya Nyasaye enchenu egototebia ng'a tiga amang'ana onsi pi akorekane ase obuya naende ibung'e eriete kare gokorera eng'ana ase omoroberio ng'a Nyasaye nabwate omoroberio omochoko na omosomba atotebia ng'a egasi ya Nyasaye teri gasi ya eburuburu, egasi ya omochogano. Nyasaye niga ari Nyasaye bwa omoroberio. Igo Nyasaye nabegete omoroberio gete buna tobwenerete komenya ase ense eye, nabegete omoroberio gete buna tobwenerete komosasima, nabegete omoroberio gete buna tobwenerete gokoragereria gotera, nabegete kweboya gete, yaani Nyasaye nabegete omoroberio buna ebinto bionsi bikonyara gokoragereria bikonyara gokoreka. Toche tokwanire ng'aki amatera ng'aki ende gocha gocha, Nyasaye nabegete omoroberio enchera ya okweboya, nabegete omoroberio enchera ya okoragera. Yaani ntagete ng'a timanyeti ng'a nonyiwete omwancho buna kwenda ekirenge eng'enete koreta ng'a Nyasaye ase kera egento Nyasaye nabwate omoroberio bwa kera egento, tabwati ebong'ocho na eburuburu. Eki nakio yaani nogotera Douglas yes. ing'a Nyasaye tatotigetie ase omosunte intwe buna abana baye ase egento kende gionsi. Yes. Nabwate enchera atworokerereti intwe buna abanto baye ase kera egento. Naki ekogera kero okosoma egetabu keria kia Abatesaloniki ya eritang'ani Abatesaloniki ya eritang'ani 5 ekebungo kiaye gia 4 na 5 kembe ekerango gabua ng'a kiegoteba erinde tonyara koba tokogenderera. Abatesaloniki irenga Abatesaloniki 5 entang'ani 5 ekebungo kiaye keri kia 3, 4 na 5 ng'a yaani Nyasaye tatotigetie ase omosunte ase kende gionsi eki mwanyabanto abwenerete gokora. Igo natorokerereti ase chinchera chionsi. Igo monto tagoteba ng'a ingokora iga ase eng'encho timbwati mworokererio ng'a timbwati enchera ng'orokereire na amariko amachenu mbwatie. Nyasaye naorogeti chinchera chia ogokora amang'ana aye chinchera chionsi. Tiga tosome egoteba iga ekero abanto bagoteba ntore na omorembe na obotoereru, erio nario ogosareka gokobachera omobasokano buna obororo bwokobina bokomochera oyo ore morito na tibakonyara gwetoria. Egia 4 toturumbuke egoteba ng'a korende baminto timori ase omosunte. Eki naki natagete abanto ba Nyasaye banyare koba bakobwata korende abaminto aye omorigereri aye omotegereri ande onsi asoberete. Intwe buna abana ba Nyasaye tobwate amachiko amachenu, Nyasaye taratotiga ase omosunte. Iga agototebia ase ekene ng'a korende baminto timori ase omosunte goika rituko riria riche kobanyora mobasokano buna omoibi. Igo egento eki getang'ani yaani statement eywo entang'ani nero natagete ng'a Nyasaye taratotiga ase omosunte Douglas. Eki na ekene naende yaani eki na egento gegotoa chinguru na kondera gotobeka ase obwene bwa Nyasaye.
nabere bia kabisa nga tubone tukomanya ng'aki muna wa tubekira samang'ana ayo ng'a Nyasaye ase chinkendo chiito ase ensi eye aigesomete ng'a God orders the footsteps of a righteous man. Nyasaye nero okarekereki nero okobanga orogendo oterongore goteba ng'aki kindakore emeremo yaye nero ogonchorera engaki yokorara kwa ng'aki torakore emeremo yaye Nyasaye nero ogotochorera engaki okarekereki yogotimoka korwa ase ogoiko bwa ensi eye. Iga abana ba Nyasaye ekebungo keria ogokora kwa abatomwa 17 nigo ekare gototebi ng'a Nyasaye nyuma ense eye etaratongwa Nyasaye nigo akorete kereki nigo abegete chimbebe ense eye etarakora kereki etaratongwa. Nyasaye ebinto bionsi ebitongwa biri bire moyo na biri bitari moyo nigo kereki nigo bimenyete ase kereki tiga ntasome egitabu ekio egitabu kia ogokora kwa abatomwa 17 15 kabere ogokora kwa abatomwa 15 kabere osome ekebungo karigia 26 ogokora kwa abatomwa 15 kabere 26 ya 26 egegoteba iga korwa ase omonto oyomo nere otongete kera egesaku kia mwanyabanto kemenye ase ense engima akababekera chingaki nechimbebe chiobomenyo bwabo. Tosome 28 egoteba iga ekiagera ime asare nigo tore moyo na togotara naende nigo tore n'obogima waito koreng'ana buna abarenti chingero ande tigang'irore egoteba iga ekiagera ime asare nigo tore moyo na togotara naende nigo tore n'obogima waito koreng'ana buna abarenti chingero bande baino bakwanete naki intwe twensi nigo tore ababyare baye. Biamono kigima so odeng'a kitoko eno toke no osirana nekiete ng'a irore osirana ekiagera ima asare nigo tore moyo na togotara naende nigo tore n'obogima bwaito yaani ng'a Nyasaye ataiyo egento nkio torakore kereki nonye nogokora togonyara gokorora nonye nokomokia togonyara komokia onye tari ase Nyasaye. Bono ngarire ng'a twabekire oboroso ase omoroberi oyo ase ekerenge kia rero tochi goekwanera bono twanyare koba ng'a tokorora ng'a Nyasaye nabwate kereki Nyasaye nabwate ekerenga naende nero okoreki nero ogochoka ebinto buna bikonyarekana bigokora kereki bigokoreka. Igo bono twegenire kabisa ng'a Nyasaye kari Nyasaye bwa omoroberio andake n'omoroberio Nyasaye abanto komosasima amatuko ao ng'aki orakwanera ase epoint eyio n'omoroberio Nyasaye gosasima amatuko ao oyo na Jumamosi Jumapili koruga atomanye gocha ng'aki nonyare gwechorera rituko ogosasima okwanera amaswali aya abere riswali ritang'ani nogochika kwa Nyasaye gose nobuya ase Nyasaye abanto gosasima amatuko ao naende nonyare konya gwechorera rituko riago ria 52
neto nyolenga ntu asomete ase chumeri ya na Nyasaye agatimoka rituko ria Sabato na kurisesenia na kurikora rikaba rituko richenu so no nyare gwechorera ng'ancha mongo timoka nje rituko ria gatano kabere nchumaine na ringo inoke egasi ose rituko ria gatano na kabere nchumatano na ringo inoke egasi no nyare gwechorera nkiora kwanire ase amang'ana yabere. Ali swali rigia sana Douglas nandi kina kikegerete ng'a mwana bantu banyare kwa bagotwara chinjira chinyinge cyo gusasima Nyasaye ekiagera atete kokora bunera roche ekumugwenera lakini Nyasaye natuete lingana lia buna tuanyara kwa batoko soma ng'a Nyasaye tatutigetia somo sunte ekero togosoma gitabu kerikyo kong'anya 20 nkebungo kiae kia 8 use 5 ng'akigegoteba andi gabuntu ntotegete tokwanire gente kiaso irinde oyo goturigereria anyare kwa bagakobwata enanda anyare kwa bagakomanya ki amang'ana ayo agoteba timeti gosento kenyore gegoteba iga tigansome rinyore rituko rie Sabato yani Nyasaye gotanga rinyore rituko rie Sabato orirende ribe richenu yani etubonete ko ebori swaliga nkige kogera Nyasaye agototebya ng'a rinyore ekiagera mwanya bantu ase ritwateba ng'a asa akiri yae nasukomanya kwae na bakonyara kwa bagakweba nakega Nyasaye komochika na komworokereria ng'a rinyore rituko rie Sabato igo rituko riria nerimo taringa namatukando nsibosirinde lyonse turanyare ko batugwechorera rituko riria omorigereria omotegereri nerimo na kiagotebera ng'a rinyore tobonete kobeka amang'ana ayo abe amamwamu erinde onyare ko bagokonyabwata buya rinyore rituko riria rie Sabato aki yani ekerenga kia Nyasaye nkeringa mwanya bantu ase obobe bwachita sense na ase bibe na sogokole bibe ere na bakonyara kwa gakweba ogochika kwa Nyasaye Douglas na igo ekera nyarete kwa bagakuona na machiko 10 na nyarete kwa bagakoteba ng'a rituko rie Sabato nerimo yani ngoteba barenga Nyasaye ase munu orionde ng'a it was a specific day neri tukoli riria anyate kwa bagagochora nerimo na Nyasaye buna twasoma somo chakano na nitoka swasoma ebungo biribinde Nyasaye nabwata umoroberio ta konyara kwa bagakobwati ababande gochiga iga abande gochiga iga abande gochiga iga eite konyarekana na kigekogera akero gosoma gitabu kirigya aba Efeso 4 ekebungo kia 3 enga kigegoteba aba Efeso 4 ekebungo kiae ya 3 na 4 egegoteba iga mokore omoika konyara obomo bw'omoika ase egesibo ky'omorembe omobere oyomo na omoika oyomo buna mwarangeretigwe ase ogosemeria okomo gwokorangeriwa kwaino omonene oyomo okwegena okomo ebatiso eyemo yani ebuku yatotebire ng'a ntobwate omonene oyomo no kwegena nkobwenete koba okomo na ebatiso eyemo igo ne otworoki ng'a enchera ya Nyasaye unebwinto bwenete koba kigokorwa tari echichinde chionse Nyasaye abwate enchera eyemo Douglas timeti nkora nyaka komentera ka Nete nkwanira ase kurwa ase gitabu gia nete nkwanire kurwa ase komendera kwane kurwa ase gitabu ky'omorandia kebungo gia 5 na 2 ase wasoma kwaye 29 nigo ekare gukwanira amang'ana manene gari ng'a naama egento gioka narigiri na nyorire neke
Nyasaye niga atongete mwanya bantu bare ng'aki abaikiranu korende barabo batukire chinjera chinyinge chokobaisanekia God created man upright, but they have made different inventions. Batukire chinjera chinyinge chikobaisanekia yani enjere ndodang'aki Chinyego anye rituko ya chuma ina liko ngisane kenga na liye sabato na kora mangana isabu ya yalire yani ngagerike convenient yani gendo gerike rahisi meto mondata ngaona n'abantu abange bari chikense kiri cyama asense me ya maiko chise cyangumbu umuntu ago cyakore igasi Kiranyo ryo chikoriye meremo ate umete meremeye ngo ikokore rituko ya sabato omuntu chikoriye rero atanimba atabana ndagere korage ano chikoriye tanyaputa bwati besa abantu ngama ngo mbaganyete abatumere netegedo kwanya abantu omuntu chikoriye rero danga Nyasaye namanyete Nyasaye ngo understand ya tumite ku understand ngaki nagurugasi usi lakini Nyasaye ngo nakodagi Nyasaye namanyete ya Nyasaye namanyete nga nintagete koragera so kwamanye kobeke ebirengo yagenda nse ore kabise oitega asirituko ya sabato itega kabisa kwanyaranga wasaliri rituko diri ya sabato iyo twanyari kwa tawote ng'aki Nyasaye niga atongete mwanya bantu omuntu mwikeranu korende mwanya bantu tukire chinjira chia chiko baisaneke abana banyasaye nigo twatukire chinjira chinyinge erinde go isaneke chinkoro chiaito yo go isaneke yani ogosanira kori bo mubero ito ogosanira chi kori emebere yebwate ngatwatukire ebintu ebinge mindo kebigose twatukire abana banyasaye twatukire ebintu ebinge sana bigote sana yigorwasi chindagera kurwasa okwayaboya kurwase ebintu ebinge tutanyara ko tukwanira bono iga patrende Nyasaye niga ruto gochika we sabato okutochikorigereria lakini mwanya bantu akoregere mwanya bantu tukire nga esabato ya chinjira chiringe esabato teri rasme beli tukuri Nyasaye akwanete no Nyasaye akwanete itugoki nabongo regereki nabongo sasime esabato ya ine no nyare gutwara esabato ya obose nigo tote unga sabato Nyasaye teko nyare kanotware chisabato chiao kiagera ebukwa gatebasi gitabu kia Mariko ibere kebuko kia 27 na 28 nga Nyasaye nere omutangani gwe sabato tumetinga kiebukwera kebeka sense meyo nabo kebeka se Mariko ibere ekebungo kiaye keriye 27 na 28 na kiagoteba na kwa to koligeri ne rende una oni Nyasaye kabwate litukoliria chigete elimo ndire lierio 27 28 gegotebanga akabatebya esabato nigo yakoretwe asenyenjo ya mwanya bantu natali mwanya bantu asenyenjo esabato yani enchere mwanya bantu achire uchakire koyorokereria chinchera chinde cyukumusasi Nyasaye tiyarenge kerenga kya Nyasaye kururi tangani na kyagoteberanga esabato nigo yakoretwe asenyenjo ya mwanya bantu igere igoro esabato igoro ya mwanya bantu 28 mbekeranga 28 nero natagete sana zaidi egoteba iga 28 naki omwana omwanya bantu oyole Yesu Kristo nere omonene bwe sabato Yesu Kristo nere omonene bwe sabato igo
Douglas asobwaga ari nase obweng'e tobwene ekebunge kegototebia ng'a enchereria Yesu Kristo amenyete, enchereria asasimete ase esabato, enchereria rituko rianyarete koba riogosa akorisasima kiaranje Yesu Kristo tari sasasimete rituko rinde rionsi. Eri nari rituko intwe buna bwanyabanto abo torigerereti gocheneka na goikera oboronge bwaye tobwenerete korisasia. Naki egototebia ng'a Yesu Kristo omwana o Nyasaye nere omonene bwa esabato. I think nabo tokogenderera koruga abo bono. Mbia mono nabere buna kwaeresire buya sana ng'a tokonyara gotwara sabato yago ng'aki ono gotwara esabato yago kenga tari ago atongete ense eye tari inche natongete ense eye igo nchera teiyo nache ndebe ng'a nchera ngosasima rituko ria buna ndagete no terigo kabisa terigo marigo tari gokwana igo omwana o Nyasaye oyo torigerereti ebibiria goteba ng'aki bwatia ogochika kori Nyasaye arwete ase amariko amachenu onye riroria kweigenete ng'a amariko amachenu niga amariko aya akorete kereki nigo arigetwe kobwatekana na omoika omochenu onye riroria kweigenete ng'ai onye kweigenete bo riori goika tokore kereki goika tobwatia amariko a Nyasaye. Bono tomae konda ase ogochika konde ase ensemende ya egepindi ekia rero ngeri ng'aki Jumamosi na Jumapili ntuko ki rituko ria sabato tingwe George Ichuma ya rituko ria ichuma Jumamosi na Jumapili ntuko ki ebibiria egototebia ng'a rituko ria sabato inyoranga twatebire ng'aki tokonyara korigia esabato yago ng'a nabo gosasima esabato yago eite ekonyarekana tokonyara gosasima esabato yago tokonyara korigia ng'a nere esabato yane inchera ngosasima nabo nkogenda ekanisa buna ntagete nabo nkogenda emisa ya chinsa ibere kwerananka eiteri bo bibiria teri gokwana igo lakini bono ningi ebibiria ya Nyasaye enchenu egokwana chochi nonyare kogenda ntarakwane point getera nabo tokorigereria ng'a ebuku ya Nyasaye nebwate omorobere buna Nyasaye akwanete ng'a ngaki naende ituko kieri atwete buna obwene bwa ebuku yaye egoteba tonyare koba togosasima. Ekero ogosoma egetabu keri kia Luka ntete ng'ende bwango erinde tonyare koba tokomanya na kobwatia amachiko abwo nagoteba Luka 13 kebungo kiaye kia 53 soma I think naki kwabekire Luka 20 23 oya 23 na keke 23 bekaga abwa 53 ng'aki egoteba asukie gochinse goteba ng'a akayoboya tianchake na 52 egoteba ng'aki omonto oyo akachiera Pilato akamusaba aiwe omobere o Yesu igo tiga totebe ng'a ase obweng'e Yesu ase chingaki echio konyokure bono omonto oyo gatochakere 50 naria abanto bakora ng'oyo ochite gosaba omobere oyo abo konye namokwanire kire tiga toirane mega tochake 50 ina 50 Yusuf tiga torigereria 50 rora narenkeo omonto oyo omerieta riaye Yusuf omonto wabari Madaya omochie bw'Oboyahudi ere n'omonto bw'ekegambero kiabo omonto omuya naende omoronge bono igo oyo Yusufu w'Abarimadaya yani Joseph of Arimathea 51 egoteba ng'a
ere tanchite amang'ana abo bari banyati koba bakomusulubisha Yesu Kristo nonya nogokora kwabo akamara goteba ng'a nigo aganyete oboruoti bwa Nyasaye. Aya 52 egoteba ng'a omonto oyo agachiera Pilato akamusaba aigwe omobere o Yesu akayoikia akayoboya egetambaa kiegetani akayobeka ase oboina bwabachetwe ase egetare ase omonto onde atana kobekwa. Igo bono togosoma ng'a iga noboina bwaye aretete Yesu Kristo oyo onyare koba gagokwa ase omosalaba erinde anyare koba gakomotindeka. Igo bono ntobwene twebori ng'aki ine engaki eyakora amang'ana aya engaki eyagochia komotindeka Yesu Kristo ituko kieri riarenge iga tosuke ense 55 ngototebiere egoteba iga 54 nigo riarenge rituko riokweyarigania na esabato egachaka gosoa. Kwaigure bono motegereri omorigereri ng'a rituko riria Yesu Kristo anyarete koba gagotindekwa ase oboina bwa Joseph wa Arimathaya eriarenge rituko riokweyarigania, preparation for the Sabbath, ani rituko riokweyarigania ine buna togocha twakora ebinto biaito ase ense eye na buna history egototebi ani amang'ana anyarete koba gakorekana abwo magega. Ituko eria Yesu Kristo anyarete koba gakobekwa ase oboina intwe buna abanto tokobwatia history abanto tokobwatia ebinto bianyare koba bigokorekana abwo magega ng'aki intwe abanto tomente ase ense eye tokoriroka rituko erio eri riswali tobwene tweborie. Abanto tomenyete ase ense eye aye buna mwanyabanto nomaete ng'a rituko eri narieri Christian nation, Christendom, yani abakristo bonsi ebenkanisa ki mbali manyete rikoroku rituko rikoroku ng'a Good Friday. Nakigekogera onde bwensi ebe n'omosabato ebe n'omonto Jumapili ebe n'omonto Bwichuma namaete ng'a rituko eri rikoroku Good Friday eri rigocha riaba rituko riogotimoka holiday ase ense eye ndi nari rituko riria Yesu Kristo anyarete koba gakobekwa ase embera. Iga ekero tokoribwatania nebuku namariko amachenu kiagera ebuku egoteba iga igake ase egeso egoteba precept upon precept, line upon line, here little there little, iga igake ekebunge eki nekia sana bono twamanyire korora ng'a history gose amang'ana akorekanete kare tokobwatia etokonyora ng'a rituko eri nari rikoroku ng'a Good Friday nari riarenge rituko riria riokweyarigania. Igo bono onye Good Friday gose Friday riarenge rituko riokweyarigania erio ndikoba sabato kera rituko riokweyarigania erigocha magega y'esabato. Goikera butimeti ng'aki oramentere Douglas tokogendera gochimotu togendere korigereria ase ekebunge ekio nomuna gwake agareiri iga ateba ng'a okay rituko erio ntomanyete twensi nobori nono omwana omoke ekero bagosoma esukuru actually bagotebwa ng'a rituko eri nigo riarenge rituko ria Friday, rituko ria gatano na rimo ria echuma nario rituko Nyasaye akorekire Yesu Kristo anyarete koba okorara korwa ase oboiko bwa ense na Yusufu korwa nse ase agoroku ng'a Arimathaya akagenda agasaba omobere o Yesu kiagera richiko ria ense riarenge ng'aki omobere togokoba ase omosalaba igoro kwanse omonto akorekire ki omonto asurubishirwe abambirwe ase omosalaba yarenge richiko ria ng'aki goika omobere oria orusiwe ase omosalaba igoro okorekire ki ogende obekwa ase riraba esabato etarakoraki esabato etaraika. So omonto oyo ogoroku ng'a Yusufu Arimathaya akagenda agasaba omobere oria eri nakorekire ki anyobeka ase anyotindeke embera ime rituko ria esabato ritaraika.
Nigo togotebuka bubuya sana buna twanyare ko togosoma bana ba Nyasaye igo twamaye ngari tukeria ingeri tukoria echuma ritukoria ijuma nigo riarenge ritukorio kwearegania na esabato igachaka gosoa esabato igachaka gosoa chingaki echi ne chingaki chiarenge chiamagoroba ebonera abancho barigereria nigo riarenge richingaki chiamarogoba iga mwana togote ng'esabato ndo bagochi bagokera ng'a gose rituko riachenchiri gose nkero bagosherekea kero omwaka omoyia baganya saa sita chia botuko tuko ndiri gochaka saa sita chia botuko kulingana na amarika amachenu rituko eri rigochaka chinsa chia mogoroba togena ng'etabu kia omochakano togena ng'etabu kia omochakano gosotaranga omochakano nabo gosoma Mariko entang'ani egetabu kiaye ekebungo kiaye kia 32 ng'akia omwaka ande omochakano Mariko irenga eyemo ekebungo kiaye gia 32 gose 32 ng'akia egoteba agerorera bakabwatia 30 okay erio kigima narenkeo ase esinagogi yabo omonto obwatire na ekerecha kieubi atari yabo 32 Mariko eyemo okay kebungo kiaye kia 32 igo riacha koba mogoroba erio bakorikogwa bakamorentera bonsi abarenge abarwaire na ababwatetwe n'ebirecha na omochio bwensi okaba nogosangererekana ore egesieri akawenia abange barenge barwaire ao agaseria ebirecha ebinge tatiga ebirecha bikwane ekiagera biamomanyete 32 eri nere egokwana buyang'a ki riacha koba morogoba erioba korikogwa igo morogoba erioba kero rikogwa aya ekebungo eki na ekiamana erinde geto orokereria kero tokogenda gochia ase egetabu keri kia omochakano biamono togenda ase egetabu keri kia omochakano egetabu keri kia omochakano ndende tosome iga egetabu kia omochakano isate goteba ng'a Nyasaye agateba tiga oborabu bobeo na oborabu bogakora kereki na oborabu bokabao Nyasaye akarora oborabu obwo ng'a nobuya agaatana na oborabu korwa ase omosunte Nyasaye akaroka oborabu boria omobaso na omosunte akayoroka obotuko erio awo rikaba mogoroba naende bokaba mambia rituko ritang'ani yaani roko barang'a rituko erimo erigochaka ng'a rikaba mogoroba naende bokaba mambia yaani mogoroba na mambia erikorosi riaba rituko erimo buku terigoteba ng'a mambia naende mogoroba rikaba rituko no egoteba ng'a rikaba mogoroba naende bokaba mambia ng'a rituko erigochaka chinsa chiararia chinsa chia mogoroba igo tobwane na ababinto bane rituko erigochaka chinsa chia mogoroba riamanya gokora kereki rigocha kera mambia nabo kiri tokonda morogoba erinde riachaka yes nabere igo gendera nyobwati gento gokwano igo bono enchera omoroberio oyo iga chinsa chiri chia gatigati bwa obotuko ng'ana rituko rigochaka oyo na omoroberio bwense buku terigoteba igo ande ekerenga kia Nyasaye na ekia okomworokereria mwanyabanto ng'aki amariko amachenu agoteba igo naki twanyeire koba tokorora ng'a Nyasaye nabwate omoroberio oye ng'a rituko eri rigochaka morogoba
mambia gekoba rituko limo lyerire naende morogoba kegochaka eri na erituko rinde lakini tari chinsa chiri chia botuko gati tari chirochio rituko rigochaka Tagate nkwanire kwende kifungo kerituma gokorera nantoji gokora yatanga bakairana bakaroisia amanukato amaguta yerimisu rigia nerituko rie sabato bakorekereki bagatimoka una yachigetwe nguyonya chigete gose okonogo chika koritu wasomete garia ase gitabu gyokung'anya Nyasaye atete ng'akiri nyore rituko rie sabato rinyore rituko rie sabato amachika ari 10 Nyasaye aete Musa amachika ari 10 arigete nekiara kiae inyengu moikomo chen aina ramachiko bakakora kereki rituko rie sabato bagatimoka buna yachigetwe Nyasaye aete ukerika Yohana nga inuna basani bane onye mokora nabakora kereki buna ngo bachika nabachikire igontora abana ba Nyasaye onye ntokubwatya amachika Nyasaye rituko rie sabato erimo ria machiko 10 ng'akiriro ritogakore kereki tonye ng'akiriro riturabwate amachiko 9 gegoika rituko rijiko ria 4 yodenga richigeriro ria machiko Nyasaye ayakorete omusaraba erigo abana ba Nyasaye banyariro ritorabanchani abana ba Nyasaye bakanyete bakweyarigania tokanyete ogocha kwa Yesu Kristo kweria kabere rero rindokore kereki buna ekebungeri gyokomanuka 12 tanga iga no gereki umutimoko bw'abatakatifu bari babwatete amachika Nyasaye bari babwatete amachiko ki amachika Nyasaye no kwegena kwa Yesu Kristo riro rinto tokanyete Yesu Kristo aje gotuboria na gotuira igoro ogocha kwae kweria kabere riro ryo abana ba Nyasaye ntokore kereki ntobwate amachika Nyasaye na koyabeka esinkoro chia itoime ndete tuligereria ase kuna gwakwanire igo gento ngere gwakwanire kiamana sana ng'akero gegoikera ase rituko riogosasima rituko ria sabato abantu abange bagotanga amachiko nanyara twagakobambwa ase omosalaba nagekora tung'wete koboria omorigereria nomotegeria ase ekene ng'aki onye amachika aya kabambetu ase omosalaba nki atabambire twonsi babambe bakokoiba babambe baka Nyasaye oyomo nero Nyasaye oino babambe baka adultery bose obonyaka baka okong'ainireria babambe baka amachika liande onsi ikomi ng'aki atabambe twaro kegoika eria 4 riro riona riria abambetu igo einenchera setani nandi Douglas nimetenga aumotu nabo turaje okwanera amang'ana aya law and grace yani ng'aki amachika Nyasaye na mabera aria anyane kwa gagotworokia ase ogwetera kwa Yesu Kristo gocha kotokwera ase omusalaba bikoumerana ng'aki amang'ana ayo abera koumerana lakini ase bono ntogwana tote omorigereria ng'aki amang'ana aya tari buna mwanya bantu anyare kwa gakoyachika na koyabeka Nyasaye natwete omoroberi naende agatwa amarika aya amachenu iko mwanya bantu takonyara kabagoteba ng'a Nyasaye nanyante kwa gakobamba amachiko 10 akayabeka ase omusalaba nkirende ebibe bigenderete kwa bigokoro kiara naende mwanya bantu gakoenekia ng'a eke nekebe ase eng'encho tobwate amachika aria agotworokerere kiara ebikwa goteba ng'a by the law is the knowledge of sin ekinege songo agoteba ng'a ase amachiko naritokonyara kwa komanya ng'a ebinabie bibe igo ntokonyara kwa batu kokorusirani gento kende gionsi ng'a kikabambwa ase omusalaba ebyo ntoje tobikwanira ase obwagare lakini ase bono ntigetonyara kwa bagokomanya ng'a nakobwatia ng'a machika Nyasaye 10 nchera teyo ara alenge kobekwa bose ko bambwa ase omusalaba na Yesu Kristo agacha gotokwera iga naande eyo yale koba yani ebimbi yale koba giko make sense ncherende yonsi ekiagera
bono amachika ayo aya 10 naro omosingi bwa serikali aya iguru ntokonyara koba tokorusanania chiko rinde rionsi korwa abo naende ebikungo totebire korwa ase Yakobo ng'a kero kwabunire erimo kwabunire onsi. Asante sana. Buya bono bono ngocho konyara koba togokora ase eng'encho ya ebiro bono abana ba Nyasaye nigo ase ogokorera nigo ngochi goteba ng'a tiga togorekera ki twetigere ase Nyasaye. Nchera teiyo toratware ng'a nkona nkore ntobwatete amachiko Nyasaye 10 togotiringera nse rituko ria Sabato. Rituko Nyasaye achikire rituko abegete ase amariko amachenu. Igo nchera teiyo abana ba Nyasaye toranyare koba togoteba ng'a ntwegenete Nyasaye na ntomoganyete gocha kwayo kweri engaki ya kabere erinde atwaire igoro togendete gotiringera amachiko aya 10. Inche ngogosaba onyare koba mwetigira Nyasaye anyare koba agokworokereria anyare koba ogotomera omoika omochenu anyare koba ogontomera omoika omochenu anyare koba akong'orokereria erinde twensi tokorekera ki toba egento ekemo buna agotote egitabu keria kia Yohana buna erere Nyasaye nigo barekere ki nigo bare egento ekemo kimwamororire Yesu twakorekere ki twamororire Nyasaye kinyi tokomorora Yesu twamororire Nyasaye. Nyasaye teba ng'a tiga kere ki let that mind which was in Christ be in us. Tiga enkore eria embwa eriarenga ase Yesu ebe ime yaito. Embu ya Yesu ne embu yokorenda amachiko. Embu ya Yesu ne embu yokorekere ki yokomwancha oyo omino. Embu ya Nyasaye ase embu ya Yesu Kristo ne embu yarenge korekere ki egokwana ekene ase ande onse na ase chinchera chionsi. Iga abana ba Nyasaye nkobasaba ati Nyasaye agende koba kobasesenia naende onye kwaigure ase ering'ana eria Sabato ase enchera entang'ani kabisa entang'ani otanye korigwa gose Nyasaye ogokunire omoika omochenu ogokunire ase enkoro yago ime ng'a notagete koerwa ase Nyasaye ase enchera ya bene kabisa yokorenda esabato togosaba Nyasaye agende gogosesenia gendera ogochora okuya nigo togoteba ng'aki omonene omanyire ogochora kwago tori mokendu naende tori morero nabo yanyarekana naende omoadventista nkorenda ore Sabato lakini ore efugufugu ogotachaga gwatacha moino Nyasaye ateba ng'a Nyasaye omanyire ogochora kwago tori morero naende tori mokendu ase otera ng'aki omonene omanyire ogokora kwao tori morero gose omokendu seigo bono onye nkwaba ekema sebio erio bono nagotwaye bunamate ensambono nogochora mbono kore renda bono nsemoya yobogima matukaya tore nayo nigara mabe otenene saitani tako. Iga abana ba Nyasaye niyo ngogosabera togendere gosabirana kabisa ase ese obokristo onyare koba gotenenera ekene buna matino dede ng'a ekene nakio gotenenera mpaka ogokwa onye ndora ateme go akorenda obogima bwane abosirie oyo orenda kobosi nakorekere ki nabotorie Nyasaye agende gogosesenia timeti ng'a chochi notwarete okomentera kwa omoiso alafu ntokorekere ki naende nabo ogosaba erinde tokora ase egepindi eki mbuya mono. Asanti sana.
Asanti sana se chingaki ekyo twanyala kwa bato kuagara amang'ana amange asiri tukolia lero kurwa samali kama chenu igo uno muliki nande omubani Ellen White agotebanga ase amatuka yo mwelio esabato nero egocha koba ekeminano ekenene ase mwanya bantu na onde bwensi oyo nyale kwa gakomubwate Yesu Kristo na bali abatamo manyeti igon ekeminano ekyo na kitubwanere tobeka abantu banyasaye tayari elinde bamanye ko babakomanyanga ncheraki babwanete kwealigania asogo chakwae incheraki babwanete kwealigania asogo chakwa Yesu Kristo igono egente ketogo kwanera igoro ye sabato negento ekenene mono ekyo yani kebwate obo tutwanete ko twaro obumanyi mono elinde twealiganie asogo chakwa Yesu Kristo ase ntunda ya kabiri babanti abantu bagotoligereria bali bagotorora ase ekepindi eke mwanyagetinge mwensi asimole munyale ko bamukomanya mugotwara umumanyereria asa mang'ana yonsi elinde mwebeka ange asogota kwa Yesu Kristo entunda ya kabiri tigatonya ko batogosaba elinde tokole omwachenu tatenya sai twawakire mbuya mono asinga enchweri tukolia lero watoire chingaki elinde twanyala ko batoko soma na gwesomya kurwa samali kama chenu igoro ye sabato ando subu agale kwanya ko bagotwa tigomo ikomo chenu anyaliko bagagotora twensi elinde tunaka batoko bwatia amachikayo akobwenerete elinde tunaka batoko ebekange asoko chakwao ase ensemo n'intunda ya kabiri kabena into twensi ase sabateye nchenu goikayanyala kabage kwara twasabira yo make asiretere Kristo ero muburito amen. Amen. Biamono. Mungu ya mwenye unalitorikowa unenigale mobe yange atukongoerane na mabeba tute mabera ngoera robe yange Yesu bakorangira me ane wote bana seri